Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko, dida kan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo han Solemnidad han Santissima Trinidad. Ako, Sonia M. Alvarina, former regent han Daughters of Mary Immaculate International, Santo Niño of Tacloban Circle, Tacloban City. Para hanya na, ha gospel power, hawaray-waray. Nagsiring hi Jesus, ha iya mga tinunan. Damo pagad an akon igsurumat ha iyo. Kundi, diri pa ininiyo maakos yana. Kundi, kun umabot na an espirituhan kamatuuran, igtututdo kamo niya, ngadtuhan nga tanan nga kamatuuran. Diri hiya, maghihimang raw ha iyala kalugaringon. Kundi, maghihimang raw hiya, han hinbabatian, ngan magsusumat han mga butang nga ti arabot. Paghihimayaon ako niya, kay nati kang haakon, an igsusumat niya ha iyo. Akon an nga tanan nga kanan amay. Sanglit, nagsiring ako, nga nati kang haakon, an igsusumat ha iyo, han espiritu. An aton mga hingyap, para kita igkasumpay hatag sa tagsa, pinaagi hin pakigsumpayan, ngan makabot ug mapahilarom pa, para mahiusa ngan magburublig, para han kahupayan, hini nga tanan, mga pahinumdum nga kita nga tanan, nahimugso han imahe, ngan kaparihas han aton Diyos. Ug kita nakadugtong para makigsumpayan, tungod nga an aton Diyos, an Santissima. An komunidad, han tulo ka persona, nga nagkakaurusa hin pagtrabaho, ug perpekto nga kusog han pagkaurusa. An amay, amo an gintitikangan, han nga tanan nga gugma. Ginpadara an iya anak, para magintawo, ug an gugma makabot naton, ug kita maupay han aton pagkahibulag, tikang ha Diyos, ug iginhalad han iya kinabuhi. An espiritu, nagpapadayon han trabaho han anak. Iginhuhuwad ngan giniipis han kanan Diyos paghigugma, nga da haaton mga kasing-kasing. Ug amo ini, an gugma nga nagsasangpit han aton mga paghihingyap, para magbilin an aton sumpayan, ngan padayon an aton pakig-usa. Kung kita nagpapaubos, ngan nayukbo han aton mga paghingyap, aton binabayaan an mga maglara nga hugaw han aton makakalugaringon, ngan kita nagdadayaw han Santissima Trinidad. Kita ginaaghat nga maharani, ngadto hinhilarom nga han Diyos non, nga pakihig-usa, diin ini nga lugar, nakareserba na para haaton. Himaya sa Amay, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sugad hadton katinikangan, yana ug hakadayunan nga mga katuigan, ug waray katapusan. Amen.